Kechengsi kadokabe Karbi official YouTube channel kilang aranto ana pachetame nili to mahin pen ningkang sama kardom na pajiriglo kardom nongnam kachetangklong Assamese lam kan arjan along kache parjan thek abang phi mate ili Karbi lam kan arjan along na kache parjan thek abang phi ake haipi angana bora alang lisetame penang an Karbi lam kan arjan along kache parjan pon erapi puthot non akimi Karbi lam kan arjan along alang liphan kache parjan pon ilitung thek poniglong ji banga khayang bong pen ili Karbi lam kan arjan along na kache parjan don do an actor actress ang mong penang litung Labangso actor actress si ili Karbi lam kan arjan along na kache parjan don kachelonik nailo na litung komen along tok ponigra pachini ponikha Labangso lam kan arjan along kache parjan pon abang pho abang phiatum machetani ilitung thek poniglong ji lake nongnam kache thangklong Karbi lam kan arjan along kache parjan na theknai nai abang pho abang Vietnam Akihai Visionson Teron Akihai Crosswell Timo Akihai Pi Rublin Kropi Lapen ke Akihai Jogot Pator alang lipat sedame ilitung thek poniklongji Taplihing sita nesing ki wonduk sodokoklo Samprima naya turle khilandang sitane sengve ke bir bulu sidolo loti kenge dam sitang singkaro apir bithe dam long lelo Labangso alunjir kilun alun se po alun se piatum amen lage Karbi ang long pen nongnam kasitangklong alun se po alun se piatum lun se pi Akangsha Inghipi Lun Sepo Visionson Teron Music Director abang pulake nongnam kache thangklong a Music Director abang pu akihai utpol phukon alang like Craft Studio Pen Labangso lunjir alam theke tok abang pulake akihai longkiri rongpi ateot ki pi abang pulake akihai utpol phukon Makeup Artist lapen ke Choreography ki thandon abang pulake akihai Riki Teron Labangso lam kan arjan along Director of Photography lapen ke Editing abang pulake akihai Sarmon Terang Alunjir arjing mepik lapen ke lam kan arjan setame langing mepik ji ilitung kaddo ka bestame prabjin pen Labangso lam kan arjan akang theme setame KH Production YouTube channel along setame lang poniglong da prangpo Lasi ilitung kaddo ka bestame Labangso lam kan arjan ke lang poniglong japha chonghong poniglona pinia video lang igmesen polote video phan like isipira video panta share ponigra lapuzon tak ta video kai ki ta ke lang poniglong wer japhan nili tuma channel phan Kanghon pen subscribe poni popuchi ningchi the poniglo kaddo ka bestame domi thakmi tangte pinia video ke po aning belo Kardom